Press
ถึงเวลาเปลี่ยนผ่านสู่อนาคตที่คุณกำหนดได้อนาคตที่ทลายทุกกำแพงการเชื่อมต่อเติมเต็มทุกประสบการณ์และอนาคตจะไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้อีกต่อไปถึงเวลากำหนดอนาคตของคุณเองกับ AIS 5G ที่ 1 ตัวจริงเพื่อคนใช้ทุกคน The future is yours Google goes down, Bravo definitely tells you this arrived, and A1, A2 is going to be the only one surviving. Ooh, the flame shot! Jaws had him, did not manage to capitalize on the hill.ราะวันนี้คืออนาคตของ Cloud Gaming สนุกไร้ขีดจำกัดบนเครือข่าย AIS 5G อันดับหนึ่ง The future is yours AIS Fiber เน็ตบ้านคุณภาพการันตีด้วยรางวัลระดับโลกเร็วแรงที่สุดในไทยอัปเกรดความคิดสร้างสรรค์อัปเกรดความบันเทิงปรับสปีดได้ตามใจอัปเกรดชีวิตให้เร็วกว่าดีกว่าง่ายกว่า Today's the day! It's the day! It's SuperGamerFest Awards 2020!
big day presented by PvP Esports and powered by Singtel and Globe. The inaugural SuperGamerFest 2020 is Southeast Asia's first esports and awards festival designed to recognize and reward the best gamers in the ขอ region. ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่งาน SuperGamerFest นะฮะหลายคนก็สงสัยนี่ครับว่าทางงานของงาน SuperGamerFest นั่นคืองานอะไรนี่ครับมันคืองานออนไลน์ไลฟ์สตรีมมิ่งนะครับสำหรับเกมเมอร์ภูมิภาคเกี่ยวกับทางด้าน Southeast Asia นั่นเองครับครับผมนะและนี่คือในส่วนของสปอนเซอร์ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Singtel Global นะครับ Telcel AS นะครับ Royal Twitch นะครับเยอะแยะมากมายตามนี้เลยนะคุณผู้ชมนะครับนะครับแล้วก็ที่สุดครับก็คือสิงคโปร์ Media Festival นั่นเองนะครับแล้วเขาบอกว่านี่เป็นครั้งแรกด้วยนะครับที่ Esports ได้เข้ามามีส่วนในงานนี้นะครับสำหรับสิงคโปร์นั่นเองนะครับนี่ครับก็เป็นเรื่องของเกมนะฮะแล้วก็รีแอคชั่นต่างๆนะครับของสตรีมเมอร์นะฮะเป็นเปลี่ยนชุดมาแล้วนะฮะสำหรับทางฝั่งของโค้ช2คนนี้แล้วกันนะครับต้องบอกก่อนว่าในส่วนของ SuperGamerFest 2020 เนี่ยนะครับก็มีรางวัลเยอะแยะมากมายนะครับรวมถึงในส่วนของวันนี้ถ้าจะไม่ผิดวันนี้มีทางฝั่งของ OG มาด้วยไหมฮะหลังบ้านใช่ไหมใช่เหมือนจะมีสัมภาษณ์พิเศษจากทางด้านของพ่อใหญ่นะครับ Big Daddy No Tail นั่นเองนะครับก็โชว์ในวันนี้นะครับก็คือเหมือนกับว่าเป็นโชว์ทั้งหมดรวมถึงการมอบรางวัลด้วยกับสำหรับ SuperGamerFest นะครับรวมถึง Best Game นะครับเกม Esports แห่งปีและนี่ครับคือแคตตากรีทั้งหมดนะครับในวันนี้นะครับ Breakout Creator นะครับ Esports Team Esports Pro Player Esports Coach Esports Performance นะครับรวมถึงในส่วนของสุดท้ายนะครับเป็นเกม of the year นั่นเองนะครับหรือว่า Esports Game นั่นเองนะครับพี่หนึ่งส่วนในเมื่อกี้ผมเห็นเป็นชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Esports Coach ก็คือสุดยอดกุนซือแห่งปีใช่ไหมใช่ครับนะครับของเรานะครับที่ในส่วนของมิโนรุรินโถและในส่วนของมิสกันเนี่ยเข้าไปโรดแล่นไปเป็นในส่วนของคันดิเดตด้วยนะครับพี่หนึ่งนี่ไงเป็นในส่วนมีพวกของที่ต่างๆนะครับก็เป็นในด้านของ Premium Set We'll be handing out the awards for the Breakout Gaming Creator of the Year. อันแรกฮะเราไปดูกันฮะเรียลไรครับนี่คือวิดีโอนะน่ารักเชียวนั่นเอง I need airstrike over Okay. How many confirmed kills do you have? คอนเฟิร์มมากี่คิวแล้วฮะตรงนี้อะไรนะ3ทำไมอ่ะ Sorry, sir, but you need to have at least 7 confirmed kills. คือใน Call of Duty เนี่ยต้องมี7คิวก่อนถึงจะได้แอร์สไตล์ได้นะฮะI'm sorry, sir. I don't make the rules. นี่ไม่ได้ทำฉันไม่ได้เขียนกฎขึ้นมานะฮะฉันก็ทำตามมันนั่นเองนะครับ I can literally see you out the window right there Sorry, sir. Sorry, but I can't. สัญญาณขาดหายตรงนี้นั่นสำหรับเอสกักนั่นเองนะฮะนี่ฮะครับผมเกชีแพ็กอิมเดอร์ไรฟ์ครับขอเจมนะฮะจะขอเจมไปเปิดการชาได้เองในเกมชีนิผักนะฮะชาวดีลุกฮะพ่อหนุ่มไฟ5 ดาวของเรานะฮะ I don't have pockets for my wallet. You mean you don't have anywhere to put your credit card even? No. Well, that's easy because with one-time easy setup, you can now charge it to your Singtel mobile bill and enjoy repeat. นี่ก็เป็นขายของนิดนึงนะครับผมก็งงเหมือนกันว่าจะที่พกของมาไม่พกการ์ดอย่างนี้ทำไงครับใช้ซินเทลจ่ายให้คุณ4นะครับสำหรับ Singtel Mobile Wallet นั่นเองนะครับ Breakout ครับ Gaming Creator ครับสำหรับทุกแพลตฟอร์มในปีที่ผ่านมานี้ครับมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับที่เราเลือกมาในส่วนของ PVP ครับและโนมินีทั้งหมดครับเป็นคอนนี่ฮานะครับจากอินโดนีเซียเชอร์เรนจีจากสิงคโปร์ครับในส่วนของโวกี้จากมาเลเซียและก็ในส่วนของฮาร์ดร็อกเกอร์จากประเทศไท
ไทยฮะตรงนี้บอกเล่นเลยว่าสุดจัดครับเวเนเทนจากฟิลิปปินส์นะครับนี่ครับคือรายชื่อที่ติดโผทั้งหมดและผู้ได้รับฮันนี่ฮะครับโอ้โหขอแสดงความยินดีกับพี่เอกด้วยฮะคือ Breakout Gaming Creator อันดับหนึ่งของ Southeast Asia สำหรับรางวัล SuperGamerFest นั่นเองครับพี่หนึ่งSpeaking of hanging out, we can all hang out together again with Globe's virtual hangouts. อันนี้ขายของนะสำหรับ Globe นะครับ virtual hangouts นั่นเองนะครับ All you have to do is download the Globe One app and join the event. With Globe's virtual hangouts, we can go online together now. Now the next award is for Esports Performance of และ the Year. ต่อไปครับเป็นทางด้าน Esports Performance of the Year ครับสำหรับรางวัลต่อไป There are moments in gaming that you remember for years to come. Perhaps สุดยอดเกม Esports of the Year where you were, what you were doing, who you were with when that moment happened. เล่นใหญ่เหมือนกันนะฮะเนี่ย ใช่ฮะ Performances can shock or inspire entire ก็ esports คือเหมือนกับว่าอธิบายว่าเกมต่างๆเนี่ยในที่เข้ารอบมาในวันนี้เป็นเกมที่มีอินสปายนะครับเป็นการสร้างโมเมนต์ต่างๆให้กับวงการเกมอย่างมากนะครับและทั้งผู้เข้าชิง รอบครับ Alter Ego ครับ versus RRQ นี่คือในส่วนของช็อตนั่นเองโฮซิงอีฮองนะครับหรือเรเซเจนครับจากสิงคโปร์ครับ Team Secret จากมาเลเซียนั่นเองนะครับ The Team Flash จากในส่วนของเวียดนามรวมถึงทางด้าน Fnatic ครับ versus Boom Esports ครับและในส่วนของ Brand Esports จากทางฝั่งของฟิลิปปินส์นะครับก็คือเหมือนกับว่าเป็น Esports Performance นั่นเองนะครับ Alter Ego versus RRQ. Alter Ego ปะทะกับ RRQ นั่นเองครับเป็น RQ อินโดนีเซียนะครับผมเป็นทีมหลักนะครับเป็นน่าจะเป็น Alter Ego เกมอะไรนะผมไม่ทราบเหมือนกันนะฮะอันนี้น่าจะเป็นในส่วนของ Esports Performance นะครับนะก็ออกมาขอบคุณนะฮะสำหรับทุกๆคนที่เชียร์ทางด้านของ RQ บอกเลยฮะว่าแกพูดเนี่ยผมน้ำตาแทบไหลฮะคือซึ้งเปล่าฟังไม่รู้เรื่องเลยฮะตรงนี้ Hi SuperGamerFest my name is Dylan Sukamto and the CEO Alter Ego นะครับจากอินโดนีเซีย and on behalf of Alter Ego I would like to say thank you for the Esports Performance Award ก็ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลนี้ Thank you to all the fans ขอบคุณแฟนๆทุกคนฮะอันนี้น่าจะเป็นช็อตขอบคุณเพลเยอร์ แห่งปีนะถ้าจะไม่ผิดนะของเรานะครับถ้าไม่มีทุกคนครับก็ไม่มีพวกเราตอนนี้เนี่ย To all those young players aspiring to be pro players in esports that as long as you continue to work hard in what you believe in your passion พูดได้ดีครับสำหรับยังเพลเยอร์ก็คือเพลเยอร์หน้าใหม่นะฮะที่ต้องการจะก้าวมาเป็นโปรเฟชชั่นแนลในวงการ e-sport นะครับก็หวังว่าทีมของเขานะครับก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬารุ่นใหม่ๆครับแล้วก็พยายามกันอย่างต่อเนื่องนะครับอย่าทิ้งความหวังไปนะครับแล้วก็พยายาม keep going continue นะครับในการโชว์นะครับในการทำผลงานนะครับและนี่คือช่วง giveaway นะครับคุณผู้ชมนะครับรับสนับสนุนโดย Xtify นั่นเองนะครับแม่บอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะที่เข้ามาในบ้านเรานะพี่หนึ่งนะครับก็เป็นช่วงขายของไปนะฮะ Designs are also made from the ground up at their offices in Sweden and have been doing so since the start in 2013. And as always, Twitch is also our preferred streaming partner for SuperGamerFest 2020. นี่นะครับใครอยากได้ก็เข้าไปเล่นกันในส่วนของ twitch.tv/pvp-esport นั่นเองนะครับก็ไปร่วมลุ้นกันได้นะก็จะเป็นแผ่นรองเมาส์ Actify นะครับเมาส์บันจี้ Actify นะครับเมาส์แล้วก็ในส่วนของคีย์บอร์ดด้วยนั่นเองคีย์บอร์ดเป็น Mechanical นะครับก็ดูไว้ฮะสำหรับคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับก็สามารถเข้าไปร่วมสนุกกันได้ใช่ครับโดยพิมพ์แฮชแท็กตามนี้นะครับ Actify SGF 2020นะครับพิมพ์แฮชแท็กนะตามนี้เลยครับกำลังมีปัญหาเลยกับแฮชแท็กตอนนี้หมายถึงว่าแฮชแท็กในเกมแล้วนี่ครับมาเป็น powerful เป็นทางด้านของ router นะฮะ
ก็ขายของเยอะเหมือนกันนะคุณนุ๊ก ใช่ครับเป็นในส่วนของผู้สนับสนุนแหละนะครับพี่หนึ่ง เห็นเราเตอร์ขึ้นมาอย่างนี้นะครับนึกถึงเลยนะฮะทางด้านของ Air Fiber ของเรานะครับ ใช่ครับ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นด้วยนะครับปกติ399นี่ได้100/100นะครับตอนนี้เป็น300/300นะครับ อันนี้คือไม่เป็นโกลหรือเปล่านะอ๋อไม่ใช่นะ Visual Hangout นะครับเป็นในส่วนของ VH นั่นเองนะครับ by Grow 5G นั่นเองนะครับ Even more with the new Glow Prepaid because it's your imagination that will keep the world going. เป็นแอปของเขานะฮะที่เราได้ดูกันนะครับ No Talk Skill Only นะครับน่าจะเป็นในส่วนของเกมนะต้องฮะเป็นแอดเกมที่เราเห็นกันครับ Play in many country มันน่าจะเป็นพวกเกมเก็บเวลไหม เกมมือถือนะครับเป็น Lights of the Dorin นะครับจากในส่วนของ DG นั่นเองสปอนเซอร์ของอันนี้นะ ผ่านไปแล้วนะ2รางวัลนะครับ ใช่ครับแล้วนี่ก็เป็นในส่วนของ Max Steam นะครับรางวัลแรกย้ำกัน1ครั้งนะครับสำหรับทางฝั่งของ Content Creator แห่งปีนะฮะบอกเลยว่าตรงนี้ชื่นใจมากๆครับเป็นทางด้านของพี่เอก Hard Rocker นะครับรับรางวัลนี้ไปนะฮะอันนี้ของเรา S Fiber นะฮะคราวเกมนั่นเองนะครับก็สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามานะครับรายการนี้คือในส่วนของ SuperGamerFest นะครับก็จะเป็นในส่วนของการประกาศรางวัลนะครับต่างๆนะครับสำหรับทางฝั่งของ PVP เนี่ยจัดขึ้นมานะครับเพื่อมอบรางวัลนะครับนะในส่วนของไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของ Gaming Creator Award นะครับสุดยอด Content Creator แห่งปีนะครับสุดยอด Streamer แห่งปีสุดยอดวิดีโอครีเอเตอร์แห่งปีสุดยอดเพจโซเชียลแห่งปีนะครับสุดยอดคอนเทนต์ดาวรุ่งแห่งปีรวมถึงในส่วนของสาขา Esports ครับในส่วนของสุดยอดทีม Esports แห่งปีสุดยอดโปรเพลเยอร์แห่งปีนะครับสุดยอดกุญซือแห่งปีสุดยอดช็อตเด็ด Esports แห่งปีแล้วก็สุดยอดเกม Esports แห่งปีครับล่าสุดที่เราเห็นไปแล้วไม่ทราบว่าเป็นในส่วนของคอนเทนต์ครีเอเตอร์แห่งปีหรือว่าวิดีโอครีเอเตอร์แห่งปีนะที่พี่เอก Hard Rocker ที่ถูกส่งทั้ง2รางวัลเนี้ยได้ไปนะครับถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นสุดยอดคอนเทนต์ครีเอเตอร์แห่งปีแหละใช่ฮะแล้วก็ช็อตเด็ด Esports แห่งปีนะครับเป็นช็อตระหว่าง RRQ ทางฝั่งของฟิลิปปินส์เนาะกับในส่วนของAlter Ego จากอินโดนีเซียนั่นเองถูกต้องครับเป็นช็อตอะไรเกมอะไรนะเขาไม่ได้บอกไว้นะ หรือเขาบอกก็ไม่รู้แต่เราฟังไม่ทันนะครับนะแต่ไม่ได้บอกไว้นะที่ผมจับใจความได้นะครับก็ตามนี้ครับคุณผู้ชมครับผ่านไปแล้ว2รางวัลนะครับเหลือกันอีก8รางวัลด้วยกันนะครับอันนี้ก็เป็นในช่วงของขายของไป4 ดาวครึ่งต่างๆนะครับเพราะว่างานแบบนี้ครับจะไม่สามารถเกิดขึ้นไม่สามารถมีรางวัลมอบให้ได้นะครับถ้าขาดในส่วนของผู้สนับสนุนถูกต้องฮะนะครับรวมถึงในคณะกรรมการตัดสินครับการโหวตมาจากในส่วนของ Community Public Vote ครับรวมถึงทางฝั่งของ Judge Panel นะครับก็คือผู้ตัดสินต่างๆนะครับแล้วQuantitative นะครับ Analysis หรือผู้วิเคราะห์นะครับนักวิเคราะห์ต่างๆจากในแต่ละโซนไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของ National Esports Organizer ต่างๆนะครับ Gaming Publisher ต่างๆ Media Telecom Communication ต่างๆและ Game Esports Industry ด้วยนะครับครับผมพี่เต้ต้องได้แล้วนะฮะตรงนี้ต้องมาดูครับโปเต้เข้าชิงในส่วนของสุดยอดสตรีมเมอร์แห่งปีนะครับมีทั้งในส่วนของ I Am Sometime นะครับ Esports แล้วก็ในส่วนของ Bass Gamer นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าจากประเทศไทยก็มีส่งเข้าประกวดทุกรางวัลนะครับเนี่ยผมก็เปิดเสียงไว้ซะดังนะขออภัยด้วยอุ้ยสีน่ารักจังเลยอ่ะยังไม่ประกาศนะครับคุณผู้ชมนะนี่ก็รอยาวในช่วงขายของกันไปครับคุณผู้ชมครับนะก็อยู่กับเรากันอีกสักพักหนึ่งน่าจะยาวๆกันไปนะประมาณชั่วโมงถึง2ชั่วโมงตรงนี้นะครับก็รอรวมลุ้นรวมชมครับ
ช่วงขายของนะฮะเอาละครับน่าจะกลับมา 2020 and if you happen to be watching from Indonesia don't forget to watch on Max Stream ดูดาวน์โหลด ถ้า Max ใครอยู่ Stream อิ from ส the App เต Store of ใน your ดูอยู่ choice ใน for all อินโด listeners นะครับอย่าลืม Max ผ่าน Stream Max Stream นะครับ And if you're watching in Thailand, AIS 5G is the real #1 network with the นี่ fastest speed and ใครอยู่ใน ประเทศไทย ประ นะค เท รับ ศไทยนะครับ โปรดรู้ไว้ว่า AIS 5G ที่ถึงตัวจริงขึ้นมาสุดเร็วสุดเพื่อคนไทยนั่นเอง ถูกต้องฮะ will each receive a trophy plus a set of close acoustic อ๋อ premium คนช gaming นะ headset ได้ from โทฟี่ Esports แล้วก็ and เซตนี้เลยฮะ light gaming mouse from Regional Extra Winners Fine. Win นะครับ And upcoming next, the Gaming awards Social for the Media top Star social นะ media ครับ star ใน of the year. ส่วน ยอด ข ส อง ตรีมเมอร์ โซเชียลแห่งปีสุดยอดเพจป่ะ ไม่รู้เหมือนกันนี่ไงสุดยอดเพจโซเชียลแห่งปี You need to keep building numbers while continuing to create relevant, high quality content. These are some of the most creative people in the industry. ก็ต้องมีคอนเทนต์ที่ดีนะครับในการให้คะแนนนะฮะเกณฑ์การให้คะแนน And the nominees are และผู้เข้าชิงได้แก่ เจสโนลิมิตครับจากในโซอินโดนีเซียจูลี่ลินลาวครับจากสิงคโปร์โซโรสครับจากทางฝั่งมาเลเซียเหมือนกันนะครับแล้วก็โผยมายจากเวียดนามนะฮะ ครับผม แล้วก็ในส่วนของฮาร์ดร็อกเกอ Rocker ร์จากไทยแลนด์น่าจะเป็นในส่วนของคอนเทนต์ครีเอย อ เต ด อร์ วิดีโอครีเอเตอร์แห่งปีครับ นะครับนะ และผู้ชนะได้แก่ Ella Cruz from the Philippines. เอลลาคลูสฟอร์มฟิลิปปินส์นะฮะ โซเชียลมีเดียสตาร์นะครับนะงงไปหมดแล้วตอนนี้ครับ ครับผมก็ขอบคุณมาก ครับ ๆ กับ ผม แฟนๆนะฮะ น่าจะอันนี้ป่ะคอนเทนต์ครีเอเตอร์แห่งปีนี่ไหมนะฮะโซเชียลมีเดียสตาร์นะฮะ เขาก็จะสัญญากับคุณผู้ชมทุกคนนะครับว่าจะทำคอนเทนต์ที่ดีออกมานะครับแล้วก็จะแอคทีฟอยู่เรื่อยๆนะฮะ ครับจะ keep going ต่อไปนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณมากๆครับ ครับสำหรับในส่วนของปี 2020 นี้นะครับที่สปอร์ตกันมาตลอดนะฮะ little things like social media is a little thing, but for me it's really a big deal. So thank you so much. Thank you. นี่ฮะเป็นโฉมหน้าผู้ที่ได้รับรางวัลไปนะครับ ขออภัยด้วยนะสคริปต์ที่เราได้รับมาเป็นในส่วนของภาษาไทยเนี่ยอาจจะไม่ตรงกันนิดนึงนะ ต่อไปเป็น Esports Game of the Year ฮะ Some games rise to the top not just because they're fun or challenging to play. The best games can reward both developers and the players. And of course, they provide earnings, sometimes wealth, and occasionally fortune. But as developers continue to innovate these amazing new games, ก็พูดถึงว่าเกมที่ดีจะประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับก็มีเรื่องของคนเล่นนะฮะรวมถึง developer ต่างๆ ครับไม่ใช่แค่ว่าเกมนี้มันสนุกหรือว่าเกมนี้มันแบบแข่งขันกัน และผู้เข้าชิง PUBG Mobile จากอินโดนีเซียครับ Mobile Legend Bang ครับ จากสิงคโปร์นะครับแล้วก็ในส่วน PUBG PUBG Mobile Mobile จากมาเลเซีย ครับผ คือ ม ส่งกันมาเรื่อยๆนะสำหรับ League of Legends จากเวียดนามทางด้านของ Arena Warrior ครับ Thailand ROV นั่นเอง ครับผม Mobile Legend Bang สิงคโปร์ครับ ครับ and the winner is Mobile Legends Bang Bang. และผู้ชนะ Mobile Mobile Legends Legends Bang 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 จาก Esports Game นั่นเองนะครับทางสิงคโปร์ส่งมานะถ้าจะไม่ผิด SuperGamerFest for creating this platform that acknowledge our efforts and hard work as an industry. Secondly, we are very honored and humbled by the recognition when Mobile Legends Bang Bang is awarded the Game of the Year in Southeast Asia. Thank you to our fans across the world that has been growing with us every step of the way. ขอบคุณ Thank you แฟ to น our partners that support our efforts ขอบคุณพาร์ทเนอร์ and ครับ standing together with us to pioneer a whole new gaming and esports experience that we are proud to call the Mobile Legends Bang Bang experience. Once again, we all from Munton would like to thank everyone for this recognition. Thank you. ก็กล่าวขอบคุณทุกๆคนนะฮะ ครับ ที่ ผม ได้ทำการโหวตให้นะครับ ครับแล้วก็สัญญาว่าจะพัฒนาเกมเข้าไปในมิติหนึ่งนะครับ แล้วบอกได้เลยว่าตื่นเต้นมากๆนะที่เขาได้รับรางวัลเมื่อกี้ ใช่ครับ ดูจากสีหน้าได้ น่าจะเป็นช่วงที่แบบว่าขอให้อัดไว้ก่อนแหละ ครับ นะเผื่อได้รางวัลนะฮะ The most important component of all, experience. Designs are also made from the ground up.
at their offices in Sweden and have been doing so since the start in 2013. And as always, Twitch is also our preferred อย่าง streaming ที่บอกครับ partner. สามารถรับชมนะครับ ได้ทางฝั่งของ Twitch TV/PVP Esports นะครับไปร่วมรับรางวัลกันได้นะไปร่วมสนุกรับรางวัลกันได้ตามนี้เลยนะครับ คีย์บอร์ดก็เป็น Mechanical นะครับ Gaming mouse, GP4 retro mouse pad, and the retro bungee. เมาส์แพดด้วย Win all these great prizes. Check out our live stream at ใครอยากได้ก็เช็คเอาท์นะครับตามลิงก์ทางด้านล่างที่เราขึ้นไว้ครับ 2020 and suggest a new award category that we can explore in the upcoming year. Best comment wins. There can only be one. Winners will be announced after the festival is over, so be sure to keep checking our PVP Esports. รวมถึงสามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook ด้วยนะครับ ครับผม Father, I dreamt a dream which echoed your ก็เป็น words. โฆษณาต่อนะฮะ ก็คือเหมือนกับว่าแจก2รางวัลนะครับให้เราทราบแล้วโฆษณานะครับ I seek to reclaim what is mine. จากสคริปต์ที่เราได้รับนะครับก็ Is Francesca's น่าจะมีการสัมภาษณ์พิเศษด้วยนะฮะจากพ่อใหญ่ของเรานะครับโนเทลเนาะ ครับน่าจะจากทางฝั่ง OG แต่ไม่รู้ว่าพ่อใหญ่มาหรือเปล่าแต่เห็นในส่วนของโฆษณานะน่าจะมีพ่อใหญ่มาด้วยนะครับครับ He's efficient. He's a master multitasker. Go, Sean. Sean dashes it the swift way. Now dash it your way. รอกันสักครู่ครับสำหรับรางวัลต่อไปฮะเป็นทางด้านของสปอนเซอร์กันอยู่ครับตรงนี้ครับผม Dear Mother, light of the home. Dad. Hey, baby. Greetings, Professor Rodolfo. May I be absolved from Math club tomorrow. May Globe Virtual Hangouts kasi. Go and hang out from wherever you are. Just open the Globe One app, choose an event, and click join. Watch concerts online. Dance together. We can do quiz nights. Yo, let's go! If you allow me, I promise To make it up to you. And repay your kindness tenfold. Truly, your favorite child. I love you, Dad. Mimi. Please, please. Thank you, sir. Enjoy your fave events with Globe Prepaid Virtual Hangouts. All together now. Yes. 'Experience the great rides of Nolan all by yourself. Download now.ก็เพิ่งจะประกาศไปนะครับ4รางวัลเองนะฮะครับผมนะตอนนี้ฮะ
ก็ที่เราเงียบๆไปไม่ใช่อะไรนะครับคุณผู้ชมนะครับเพราะว่ามันเป็นในส่วนของสปอตนะครับขายทั้งของสปอนเซอร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่อยากไปขาดนะครับนะจะเป็นสปอตต่างๆครับหูฟังอะไรก็ว่ากันไปครับหูฟังแบรนด์ EPOS นะครับ by Sennheiser เองPower of the audio อะไรเองนะเป็นตัวคีย์บอร์ดที่สามารถไปร่วมกิจกรรมตอนนี้ได้นะครับเมาส์คีย์บอร์ดคือเขาไม่ได้แจกคีย์บอร์ดเดียวนะแจกเมาส์คีย์บอร์ดเมาส์บันจี้แผ่นรองเมาส์นะครับกับในส่วนของ Xtify นั่นเองนะครับใครที่สนใจก็ไปในส่วนของ twitch.tv/pvp-esport ได้เลยนะครับมาร่วมสนุกกันได้นะครับเป็น Mechanical Keyboard ด้วยนะฮะย้ำอีกครั้งนะครับตอนนี้ในส่วนของ Content Creator แห่งปีเนี่ยล็อกเกอร์ได้ไปนะครับในส่วนของ VDO Creator เนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของสิงคโปร์นะครับช็อตเด็ด Esports เป็น RQ กับในส่วนของAlter Ego นะครับและเกม Esports แห่งปีก็คือ Mobile Legends แห่งแบงค์นั่นเองผมต้องชมคุณนุอย่างนี้นะความจำคุณดีมากนะฮะครับผมไม่แปลกเลยฮะที่จำอะไรได้ดีครับครับแน่นอนครับแมวนู้นมือถือเข้าผมก็นึกเหมือนกันผมชอบอะไรแบบนี้มากนะการที่แบบเป็นลักชัวรี่แล้วก็แบบว่าเรียบเรียบแต่เนี่ยผมชอบสีมากต้องอีกสักตัวนะส่งมาให้พวกเราได้นะหวานแหววมากๆนะสำหรับสีตรงนี้เด็กสวนกุหลาบถูกใจสิ่งนี้นะชมพูฟ้าเลยสีประจำโรงเรียนฮะใช่ไหมฮะบอกเลยนะเป็นสีครับสีประจำโรงเรียนนะใช่ครับน่าจะเป็นสปอตนี้นะครับที่เป็นสปอตสุดท้ายในการรันก่อนที่จะเข้าไปสู่ในการประกาศเรื่องของอีก2รางวัลนะฮะโอเคครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ในส่วนของงานประกาศรางวัลนะครับ SuperGamerFest 2020 นั่นเอง But before we kick off with more awards, we'd also like to say a big thank you to our sponsors. ขอบคุณสปอนเซอร์ครับก่อนที่จะเข้าสู่การประกาศรางวัลต่อไปฮะก็ตามนี้เลยครับ Esports Audio, Extrafy, Huawei, Red Bull and Royal Ergonomics. Our preferred streaming partner is Twitch. And our venue partner, EBX Live. This year, we're so excited that SuperGamerFest is an associate event of the Singapore Media Festival, making it the first time that esports and gaming will be part of this industry event. Coming up, the very exciting Esports Coach of the Year. But first, Esports Coach of the Year ครับก็คือในส่วนของยอดกุนซือนั่นเองครับที่มีโรบริโทกับมินกันนะครับฟอลกายอินเลียวไรส์ก่อนครับก็ฟอลกายในชีวิตจริงฮะจะเป็นยังไงบ้างฮะลิฟต์มาแล้วขึ้นขยันทำนะฮะ League of Legends ครับในชีวิตจริงฮะ And I believe that the best defense is a good offense. So I'm going to send all การป้องกันที่ดี out การ to บุ meet ก the นะ enemy as ฮะ they come, as you're my best warriors. There are 3 routes of attack. Sean, you're going to go in the middle. Zena, you're on top. And Vanessa, ท็อปเลน you're on the left. I mid and มามิด Aku mid.
No, ก็มี you are on top. นี่คือเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นนะครับ You can't just be wherever you want to be. You wanna be You're out of line. mid of it No, your line is up. Off it. Just here. It's me. You stop it. นี่แค่ตอนเลือกตัวนะฮะ Guys, welcome back. Cesare, you have something to share with us? Well, if you're ready for a game-changing fiber plan, Singtel's new and improved 1+1 Gbps fiber pro gamer bundle gives you the best of both worlds only on Singapore's #1 network. สำหรับ Find out เน็ more ต at ซิงเทลนั่นเองนะ Singtel.com/gamer bundle. And next, the award Gamer for Bundle Esports Coach of the Year. Esports Coach of In the any Year ครับ sport, a team relies on the skill and personalities of its individual players, but a ก็ team คอย would be ดู nothing แล้วก็ without คอยวิเคราะห์ one person นะครับ that binds รวม all ถึง teams พัฒนา together. นะฮะแผนการเล่น A good ต่าง coach ๆ ของ will เพ be ล a great เยอร์ leader, ด้วย a cunning strategist, and a great และวางแผนครับ The Esports Coach of the Year award goes to the person who has led their team to exceptional performances in-game while guiding their professionalism outside the arena. And the nominees และ are ผู้เข้าชิงได้แก่ สตีเวนซินโยวาเรียนเดลิโลครับเจมส์เชนจากสิงคโปร์ครับแล้วก็ในส่วนของมูฮัมหมัด จาง โอ้เยอะเหลยเกินครับ ฟาฮาน จากมาเลเซียนะครับแล้วก็ โอ้โห เชิร์กจากทางฝั่งของเวียดนามนั่นเอง ถูกต้องฮะ แล้วก็ทางฝั่งของชเวฟ เวฟ จากไทยแลนด์ดักกี้ Ducky จาก ครับ ฟิลิปปินส์นะฮะ And the winner is Muhammad Jangs Farhan from Malaysia. Congratulations. มาเลเซียครับมูฮัมหมัด Hi, I'm Jams. I'm the จาก coach อ๋อ for the ทีม team. หน้าทีมซีเครตครับ โค้ชจากทีม Secret PUBG Mobile นะ Receiving such an important สำหรับ award, มาเลเซีย Esports นะครับ Coach of the Year. ก็มีผู้เล่นนะฮะ อย่างทางด้านของ Been possible แมททอย for me นะครับเป็นไทยเพลเยอร์นะฮะหรือผู้เล่นไทยที่ไปอยู่ในทีมนั่นเองครับ from Team Secret staff, ก็ขอบคุณ my manager, and of course my players. มาก Thank you to Team Secret fans who always ๆ support สำหรับ us ทีม from the ซี start เคท until now. แฟนๆนะครับที่คอยสนับสนุน Who always have my back แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดครับ throughout the journey. Thank you so much. ขอบคุณอีกครั้งฮะ คือคำพูดของ congrats เขา to ครับ Jungs for winning Coach of the Year. ยินดีด้วยฮะ Indonesia, สำหรับ don't โค้ช of the year นั่นเอง forget to Code watch of the SuperGamerFest year on Maxstream. Do download Maxstream for your preferred app store for all the entertainment that you're gonna need. And if you're watching in Thailand, AIS 5G is the real #1 เชียบ network with the fastest speed and the most bandwidth เมื่อ coverage. กี้นะฮะเขาบอกเลยว่าถ้าอยู่ในประเทศไทยนะครับให้ใช้สัญญาณทางด้านของ S5G นั่นเองครับเร็วและแรงที่สุดเนี่ยคลื่นมากที่สุดด้วยเพื่อคนไทยทุกคน แล้วก็ใครที่ชนะรางวัลไปนะครับจะได้ในส่วนของ โทฟี่ ถ้วยรางวัลนะครับหรือว่า Next up แล้วก็ใน is ส่วน a ของเมาส์กับ one-on-one หูฟัง interview with เซตเมื่อกี้เลยฮะ about his life beyond Twitch. Let's take a look. ไปดูกันครับ มีทางด้านของสปอตอะไรมาให้ดู I'm สั here กอ with ย่าง Kevin Lin, one of the founders of the largest live streaming platform in the world, Twitch.tv. สัมภาษณ์ Kevin สำหรับ was a founder live streamer ใช่ฮะ became such an important part of the gaming and esports ecosystem for SuperGamerFest 2020. I'm Ray ระหว่างทาง Cockfield, ฝั่ง CEO ไร and ฟอร์ด co-founder นะ of ครับ Dot.gg. คอกฟิล Today, Kevin and I ที่ will 3 talk นะครับ about กับ his ทางฝั่ง journey เควิน in ลิ the นนั่นเองที่ industry เป็นในส่วน and ของ what he Switch plans to do now co-founder that he's officially retired from Twitch.tv. Kevin, start from the beginning. What were the early days of Twitch like? Gosh, the early days of Twitch. Well, so we started Twitch really as sort of a skunkworks project internal to นี่เขาก็พูดถึงประวัติ which was a นะครับ generalized live ของ streaming Twitch video TV platform whose namesake came from Justin Kahn, who was the first livecaster, live streamer, would just walk around San Francisco streaming his live 24/7. And that platform turned into Twitch after we started focusing on gamers. And that was really an ก็ internal decision. เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับที่พอสน Because ใจ we cared. We were sort of exhibiting the behavior ourselves of watching people ทำ play การ video ตลาด games เกี่ยวกับ online, on เรื่อง YouTube, ของ on demand, or on other แพลต platforms, ฟอร์มของ including Justin TV. สตรีมเมอร์เกี่ยวกับเกมนะฮะ community on Justin TV back then, ครับ including people like 4Player Podcast, and Kaiba, and there were other folks like Day9 and DJ Wheat on Ustream and other platforms. So the community was starting to use tools like ours to do this. And as we started to reach out, largely because of StarCraft 2, we became obsessed with StarCraft 2. We were playing every day, that and Street Fighter 4. And we started reaching out to the streamers and saying, hey, like, what would we need to build in order to attract you to our platform? Like, what kind of tools do you want? แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นแพลตฟอร์มที่มีการสอบถามนะเกี่ยวกับทางด้านของสตรีมเมอร์นะครับว่า
แพลตฟอร์มหรืออะไรก็ตามบางอย่างที่คุณจะต้องให้อยากให้ทวิชช่วยปรับให้บ้างไหมเพื่อทำให้เพื่อแบบว่าให้ Esports ใช่ Community หรือว่าเกม Community เนี่ยมันใหญ่ขึ้นนะครับแล้วมันก็สามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น Now digging into this whole gaming and esports ecosystem, which is why we're all here today. How did Twitch play such a big role, and who else played a big role in the development of esports and gaming and live streaming, and now the incredibly popular video content as well? Oh my gosh. I mean, like, oh, wow. Well, a lot of people, I think creators first, for sure. I mean, they're the ones that took the video games and said, hey, we want to turn these into competitions. ก็มีการถามที่น่าสนใจครับ Esports Streamer นะฮะว่าอันไหนสำคัญนะครับความสำคัญของแต่ละพาร์ทเป็นยังไงให้ความสำคัญอะไรบ้างซึ่งแน่นอนทางด้านของเควินก็บอกว่าCreator นะครับเขาเป็นคนที่นำเกมเหล่านั้นออกมานำเสนอนะครับให้แก่ผู้ชมครับby in their own right across YouTube, a giant channel, not just in a video game consideration. So the community was definitely there and sort of desired to create content like this. Then, of course, the game companies, right? They had to embrace esports. They had to embrace this generalized concept of, hey, people are going to do this slightly uncomfortable thing, which is take something we've created so carefully and add commentary and add memes and add thought to it that wasn't meant to be there, right? But really, like, games are such a social thing. You know, you go to an arcade, you go to your friend's house, you go to your college dorm room suite, and you play video games together and you socialize around it. So it's a habit we have culturally. It's actually quite a social lubricant. And this was already happening in the real world. We just sort of captured it into a platform. But that was thanks to great contributors out there. Then from an esports perspective, I mean, you know, there's teams, there's, you know, journalists, there's obviously the tournament operators and league operators like the ESLs and DreamHacks of the world that really operationalized, you know, professional esports tournaments and circuits and so on. And in some cases, the game companies did. Blizzard, probably one of the first, and then Riot, you know, took League of Legends LCS to this whole other level. And then ก็พูดถึงเรื่องอุตสาหกรรมการจัดเรื่องของการ e-sport ต่างๆมากมายใช่ครับคือมองว่าในส่วนของ passion ในทวิตเนี่ยเขามองเห็นตลาดตรงนี้มองเห็นในความสำคัญนะครับที่จะเป็นหนึ่งในแรงขับเคลื่อนนะครับสำหรับอุตสาหกรรมเกมและอุตสาหกรรม e-sport ต่างๆนะครับเอาจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะในวันนี้ก็เป็นในส่วนของเท่าที่เราดูรันดาวก็วันนี้มีเฟเกอร์ด้วยนะครับมาให้สัมภาษณ์กันนะครับพี่หนึ่งซึ่งรันดาวเนี่ยดูยากมากๆนะฮะ Like what was the appeal to the gaming ecosystem specifically about being on Twitch.tv? Well, I mean, so many reasons, right? I think if I just start with the TV reason, I mean, lack of foresight. You know, it's not like the TV companies didn't try. And I know there were many tries across the world. DirecTV made a big effort. I mean, a lot of people did, but I think they just didn't know what they were doing, not in a negative way, just didn't know how to present the content well, and their audience just wasn't there. They weren't watching television. They aren't watching. อันนี้ก็เป็นเรื่องเซนซิทีฟเหมือนกันนะที่ทางด้านของเควินลินเขาพูดนี่ครับมีการเปรียบเทียบเรื่องของการออนแอร์คอนเทนต์เกี่ยวกับเกมบ้างในทีวีนี่ครับซึ่งเขาก็บอกนะครับเป็นคร่าวๆแล้วกันว่าตอนนี้คนก็ไม่ค่อยได้ดูทีวีแล้วใช่หลายอย่างเนี่ยหลายคนเนี่ยที่ทำคอนเทนต์อยู่ตอนนี้นะครับก็ไม่รู้เวของตัวเองถูกต้องว่าทำอะไรนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการทำอะไรกันแน่หรือความถนัดของตัวเองคืออะไรครับแล้วก็ดูในทีวีเนี่ยบางทีก็จะมีเรื่องของการสปอนเซอร์เข้ามานะครับซัพพอร์ตด้วยแล้วก็บางทีเนี่ยบางคอนเทนต์ดูก็
a handful of corporations เสียเงินบ้างอะไรบ้าง ครับ นี่ครับ เหมือนโรงทีวีจานต่างๆนะที่จะต้องดูอันนั้นไปนะครับ not for free you have to pay for internet ต่อได้เลยว่าถ้าใช้ AS Pay ตรงนี้นะฮะนะใช้ซิมในส่วนของ AS Seed นะครับดู AS Pay ฟรีนะครับไม่เสียค่าเน็ตนะครับรวมไปถึงก็ทั้งเล่นเกมนะเล่นโซเชียลฟรีด้วยนะครับ collision of all these things right a collision of broadband penetration of mobile cellular connection expansion and then just technologies like this that allow for direct distribution you don't need to wait for some cable exec to decide เนี่ยก็พูดถึงว่าแบบพอมันเป็นมือถือมันอยู่ในแพลตฟอร์มที่มันค่อนข้างง่ายมันก็สามารถเชื่อมต่อคนทั้งโลกเข้าสู่รวมกันได้เชื่อมต่อทั้งโลกเข้าหากันได้นะครับ to program you can just do it and if the community likes it they'll keep watching it they'll tell their friends and that's just how these things have propagated มาดูปุ๊บก็มีการบอกต่อกันนะครับ I think that's why it didn't make it television there are other reasons right business model and just I think but it was really just this lack of belief that this would be a thing I mean even when we were raising money in 2011 and 2012 people still didn't believe that people would watch each other play video games much less just think about like 2011 these guys have scaled this technology that allows you to broadcast เชื่อกันว่า super cheapไม่มีใครอยากดูคนเล่นวิดีโอเกม ไม่ค่อยมีคนอยากดูคนเล่นให้เราดูอะไรอย่างนี้นะ You buy a computer, you get an internet connection, you buy a nice camera, you buy some editing gear, a little bit of free software, and like boom, you're up and running. You can run your own TV show, right? And so they didn't really think about even that aspect of it. But the video game thing, I think there's just this disbelief, a generational disbelief, a generation that thought that video games were a waste of time. So, I mean, that's kind of interesting. And now it's one of the biggest, if not the biggest, entertainment industry on the planet. So if you go back into the beginnings of your career specifically, what was kind of, I guess, the scariest moment while you're, in the midst of Twitch, you've got something, but, what was the big trip up toward the beginning? Was it technology? Was it funding? อะไรเป็น Was it just figuring out ทิป how to make หรือ money สิ่งที่สำคัญ from ที่ this? สุดว่าง่ายในการ What was the hardest part of developing? เริ่มต้นตอนที่คุณ I mean, ทำทวิตใหม่ a lot. I think money for sure. It's มันนี่พอชัวร์ครับผมเงิน สิ่ง แน่น สำคั อ ญ น นะ and we weren't really monetizing that well at the time. We actually did a good job in 2009, right post-recession. In 2010, coming out of Justin TV, we figured out how to make decent revenue. But Twitch, we started to grow so fast, we couldn't keep up, and so we had all these scary moments where, I mean, we were spending so much money just to make sure the site was working and delivering video to our end users and reliably and so on. And like, it just became very expensive fast. And that's just the way, bandwidth contracts worked at the time, where we would just spike and we had to pay for these เรื่อง huge ต่าง spikes ๆ in เมื่อ traffic every เรียก time ว่าอะไร an ท esports วิต event เติบโตขึ้นมาแล้ว or every ว่า time อย่างนั้น some เถอะ big, ก็มันก็แน่นอนว่าต้องใช้เงินเกี่ยวกับเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ต้องมั่นใจว่าในแพลตฟอร์มของทวิตเองเนี่ยสามารถทำได้ทุกอย่างแล้วก็ส่งถึงมือกับทุกคนที่มีเรื่องของแอปนี้อยู่ในสมาร์ทโฟนทั่วโลกก็คือเหมือนกับว่าพวกแบนด์วิดต์อย่างเงี้ยต้องสามารถรองรับได้นะครับณตรงนี้นะครับ being streamed like a tournament. I remember DreamHack 2011. I think we pushed some code to the site right before the event started. It was their first event with us. พูดถึงในส่วนของที่ได้เป็นส่วนหนึ่งกับ DreamHack 2011ด้วยนะครับ And our site was down for like the 24 hours leading in, and Emmett had to stay up like all night fixing whatever it was. I think it was a login. It was like a login change. For some reason, we pushed that right before. It was just we learned our lesson. But there were all these moments where like, oh god, the community is going to hate us, or oh god, we're going to die. And we just somehow survived. I mean, whether we did a deal or raised money just in time or some miracle happened, it happened. And it happened multiple times where we were on the edge of survival. And then there's other stuff, you lose streamers and you feel bad, like you feel like you're upsetting the community in some way, you push the wrong feature out or you fail at something. But I think the hard part is, อธิบายนะครับก็น่าจะเป็นประวัติของทวิตคร่าวๆนี่ฮะ since 2011, the brand anyway. The concept of live streaming obviously been around for longer, but like 9 years. And how big is it? It's crazy how fast it's grown.
And so to keep up with everything from technology to regulation to like everything in between is very difficult. เราก็คงไม่ได้ขออนุญาตลงดีเทลลึกนะสำหรับเสียงที่เขาพูดไว้ครับ in the audience, the gamers that are listening to you in the audience. ความจริงมันคือการอธิบายนะครับในส่วนของโมเดลต่างๆในการสร้างทวิชขึ้นมานะครับรวมถึงแรกๆที่เขาทำเนี่ยเขาหวังอะไรบ้างสิ่งที่สำคัญในการสร้างสิ่งนี้คืออะไร น่า นะค ก รับ ลัวสำหรับเขามีอะไรบ้างนะครับก็มีอธิบายเข้ามาคร่าวๆ Well, I mean, I think my general advice is it's real. This industry is very real. There are real jobs that pay real money, whether you want to make games, whether you want to work on platforms that are adjacent to games, whether you want to become a streamer or a professional player. Just like any other job, it's hard. It's hard to get ก็มาพูดถึงเรื่อง your dream job. เกี่ยวกับอาชีพของสตรีมเมอร์ฮะว่าทุกวันนี้มันก็เป็นจริงขึ้นมาได้ครับใช่ครับหลายๆคนคิดว่ามันอาจจะยากมากนะสมัยก่อนไม่มีทางเป็นจริงได้นะครับจนตอนนี้ก็มันสามารถเป็นจริงได้นะครับ Events like this obviously are great ways to network, to get introductions, to get advice, to get general thoughts on how to break into an industry like this. But it is real. Video games are not just some lame hobby. It's like it's a fun hobby where you can make great friends and you can actually build a real career. So I think, do your research, network. Networking is super awkward for a lot of people, but you have to do it, and you'll find, I think, as you go along, people are much more willing to help, especially in this industry. I find the games industry to be very welcoming, very thoughtful, very caring on average versus others. Not everyone's good, of course, like anywhere else. But I think on the whole, it's an industry that loves to grow, loves to welcome new people. But you got to do your research, right? I think the statistics on becoming a pro player are pretty low. But if you make it, you make it. You do it. You can have a great life doing that. But you can also learn to make video games from scratch by joining a company or raising money if you feel like you're เกี่ยวกับหลักๆเลยก็จะเป็นเรื่องของอาชีพสตรีมเมอร์นะครับ So it's really just about asking people for help to get in, and then using resources as needed. Awesome. And as far as where the industry is going, we've seen the explosive growth. So I mean, that's there. But when you're thinking about, okay, who's going to be the dominant players in esports and gaming going forward? Is it the telco companies with the advent of 5G? Is it the publishers? Is it the Twitch.tvs, the platforms? Or is it something that we haven't even thought of yet? Well, I mean, the publishers, frankly, they have the ultimate, right? Like they own the video game. They made it. They make the rules. They change the meta. They adjust it. They can พูดถึงความสำคัญนะครับสำหรับผู้ผลิตเครือข่าย And so they really ต่างๆ have ครับ the ultimate power. But most of them are pretty เชื่อ chill. Like they ต่าง want ๆ to นะครับ see ก็ communities บอกได้เลยว่าเขาคือแทบทุกอย่างเลยนะครับของวงการเกมนะครับ businesses เขาคือคนตั้งกฎคนสร้างกฎคนออกแบบต่างๆนะครับ and they จ have ริงๆแล้ว they've crafted ผมอยากให้คุณผู้ชมฟังอันนี้จากหูตัวเองมากกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นการตีความในแบบของตัวเองด้วยนะครับ most of the important parts they have กลัวว่าเราแนะนำหรือแปลอะไรไปเนี่ยแล้วมันจะผิดพลาดและรวมถึงแบบเหมือนไปใส่ความคิดของเราที่แปลออกมาให้คุณผู้ชมนิดหนึ่งเนี่ย I think platforms like Twitch, YouTube, it's hard to rebuild a distribution platform that works well, that is affordable and reliable and has the communities that established sites have. So I feel like most of these live distribution platforms are pretty secure. Tournament operators, teams, I mean, they're, I think honestly, those are probably still figuring out their place in the world. They clearly have a place in the world. But like how do you ใน establish การ real สตรีมของ gravity Twitch and นะครับเป็น permanence? แพลตฟอร์มที่มีความปลอดภัยมากนะฮะ ใช่ครับเพราะเขาเริ่มสร้างมาใหม่จากศูนย์เลยนะครับแล้วมันเป็นเรื่องยากมากที่จะรีวิวขึ้นมาใหม่ And I think what's great is it really is an industry. You have game companies, you have tournament operators, you have commentators, you have hosts, you have pro players, you have coaches, you have managers, you have fitness and health professionals that help pro players. Then you've got people that streaming platforms, streaming software. There's so much stuff that happens that I think people forget that it's not just some magical thing that comes out of midair. It's not like,
oh, an esports tournament happened. Great. There's all these people and jobs in places to make it happen. So I think, so far, I feel like it's an all boats rise situation in video games, and as particularly when it comes to esports. But certainly, to answer your question very succinctly, the game companies are, that's where it's at, right? Like they have the joy of making the game and then doing all this fun stuff with it to make it, more popular and more engaging. Cool. And we touched on, but I think it's worth digging into a little bit more, just your thoughts on community, because most people, especially involved in SuperGamerFest this year, have spoken about two concepts: authenticity and community, in just the most boisterous, most important, and largest term. So what does community mean to you, and how has it impacted how Twitch has grown as well as you've grown in your career? ก็ถามนะครับว่า community ในความหมายของเขาคืออะไรนะฮะ I mean, community to me is, in part, as it relates to Twitch and business, it's like a trust circle where everyone challenges each other to be better. We yell at each other, we debate, and then we're friends and we hold hands and we move forward together into something better. And that is really what helped us. And it was the creator community that told us what they wanted, what their hopes and dreams were, frankly, not to sound too cheesy, but it was this general desire that was inherent in the community of, we would love to build a career doing this stuff, and we can't right now. And our part in the community was to help them do that. And in return, they helped us build this amazing platform, which is a proxy for a community, really. And what's important to me these days on communities have gotten very big. And I think social media has caused them to become quite large and thus not real communities. They feel almost like communities, but they're not. They lack that intimacy. They lack that trust I talked about. And so what I think a lot about, and I think Twitch channels do a good job of this, right? Individual creators do a good job managing their own communities, and our job is to give them tools to do so. And so while Twitch itself is very large, each independent channel, small or big, feels more intimate. Obviously, the bigger ones are less intimate, and that's a problem from a platform perspective that products like Twitch and YouTube and so on have to think about solving. How do you make very hard problem, right? Very hard problem. But these days, I think a lot about smaller communities. Like what's most important? What is it? Especially in the COVID world, we don't have that physical space anymore, right? That physical community is all but lost for now. How do you recreate that? How do you recreate that engagement, that intimacy, that comfort on the internet? And I think that's interesting tries there. To me, though, video games really kind of is it. Even if you're playing with strangers, like it's still you're sort of marching towards a common goal, and there's this like meta knowledge and meta theory that's happening around you that you become part of. And I think that's what's really cool to me about video games. But yeah, I think I don't know. That's what I think about a lot. Is like, have we gone too far? Has the internet amplified our scale of community too far? I think that's a pondering for another interview and maybe even like a docu-series on Netflix at that point. But so finally wrapping up, a bittersweet congratulations, because of course recently we heard that you've now left Twitch, and that's got to be a bit challenging. Like, you've dedicated a ton of your life to it. It's still growing. It sounds like it's in great hands going forward. But yeah, congratulations on a fine career in Twitch. And any just closing thoughts on what it was like closing that chapter, and now what's for you going forward? What's the future for Kevin Lin? Yeah, and thanks, Ray. I mean, yeah, it's a third of my life, all of my adult life, if I can consider this adult life. It was happy, sad. It's hard to leave something that you care a lot about, that has been such a big part of me. And I feel good. Like, I feel good about it. I'm going to take some time off. I'm going to, I'm helping my parents hopefully get some semblance of a normal life during COVID.
and then then I have a lot of ideas that I've been thinking about, and I don't know, I want to stay in the space. I love gaming, I love entertainment, I love like everything about it, just the way it connects people, and especially, despite what I'm saying about has social media tools expanded our communities too large, it also is an interesting opportunity to send a good message around the world, right? So just about how you use these tools. And so I often think about that, right? Can video games be a force for good? And I think a lot of them are, in terms of positive connections across countries, across cultures, across everything. And so I think about that space a lot and the intersection of technology. I look a lot into animation. Animation technology is advancing so quickly, especially now due to necessity from COVID. I think about communications tools a lot. Like chat is basically a commodity now, right? Whether you use WhatsApp or Messenger or WeChat or Kakao or Line, like no one really cares about the product. Yeah, you might have some small preferences, but it's really because your friends are at a certain spot, right? You got friends in Korea, they're in Kakao. You got friends in Taiwan or Japan, they're online. And it becomes really a nuisance, actually, to remember where everybody is. And you lose message threading because you might message in one thing and then another thing, and then, kind of that history gets lost, which is, I don't know, maybe the one lasting good thing about email. But so I think about that space a lot, like connection tools. So we'll see. I'm going to take a break, though, for real, a couple months, and then get back to work. Awesome. Well, congrats, Kevin. And I'm going to embarrass him a little bit right now. Kevin is one of the first people that I met in gaming, and he's really inspired me to stay in this nutty world and pursue yup.gg. So I also want to personally thank you for all that you've done for me in my career. And on that, we will end. Kev, it's been great. We look forward to seeing what you do next. And thank you for joining us for SuperGamerFest 2020. Thanks for having me, and thanks, Trey. It's been my pleasure working with you. Cheers. Thank you so much, Kevin Lin. It was really lovely hearing from you. And we have some messages. We can hang out all together again with Globe's ก็ virtual เหมือนเดิมนะฮะ hangout. Get exclusive เรามี access to ข้อมู online ลมาให้ events นะ of สำหรับ your choice. การ All you have to แฮ do ง is เอาท์กัน download นะ the สามารถแฮงเอาท์กันออน Globe ไล One น์ได้ทาง app and โก join โบ the นั่นเอง event. นะฮะ With Globe's เป็นการขาย virtual ของกัน hangouts, นะ we เรื่อยๆ can นะครับ go พี่หนึ่งนะ online together now. Now, Streamer of the Year ครับ Award. ชื่อที่มีเข้าร่วมเป็นแอมซัมตามจีสปอร์ตเต้นกับ To be a บา great สเกม streamer เมอร์ takes นะครับ many หรือน้ำหมู varied นั่นเอง skills. But when natural talent and pure hard work come เรามาดูครับ together, ว่า a ใคร real เดทที่ star ได้ is เข้าไปใน born. รอบสุดท้าย The ของ gaming ไทยมี streamer ใคร of บ้าง the year will นะ be ครับ selected on แต่ the มีนะ basis of their เท่าที่เห็นเนี่ย overall audience, ไม่ค่อยมี audience 3 ประเท growth, ศ content คือ quality, เขาจะ and เลือก the เป็น best number one ของแต่ละประเทศ moments. แล้วก็มา And ถูก how ต้อง we แต่ bring ก็ together คันดิเดตที่ได้รับเลือกเข้ามาเนี่ยก็จะเกี่ยวกับผู้ติดตามนะฮะรวมถึงเรื่องของคุณภาพต่างๆในการผลิตคอนเทนต์นะครับคุณนุ ใช่ครับ และนี่ฮะ ออร่าครับจากอินโดนีเซีย ส่งเข้าประกวด ในส่วนของไอซ์3ไอซ์นั่นเองนะครับจากสิงคโปร์นะฮะโซลอสครับจากมาเลเซียนั่นเองนะครับ โซลอสนี่หลายอันเหมือนกัน นี่ นี่ ค ค รั รั บบ เกมมิ่งจากเวียดนามครับในส่วนของ ฮาร์ดร็อกเกอร์ครับประเทศไทย นะครับชุดทีวีครับอาโคสิกดูกี้ครับแม่มีพี่เอกมาแล้วนะฮะเนี่ย และผู้ชนะได้แก่โคซิโดกี้ครับ จากฟิลิปปินส์นะครับนะก็เป็นอะไรที่ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่นะครับเอาจริงในประเทศเราเนี่ยฮาร์ดร็อกเกอร์อาจจะเป็นนัมเบอร์วันนะครับในการสตรีมแต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีเหมือนกันเขาก็มีเดอะเบสของเขาเหมือนกันนะครับแล้วก็ทางกรรมการทั้งหมดนะครับรวมถึงพับบิกโหวตเนี่ยคะแนนหารออกมาแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับร่วมเล่นกิจกรรมกับเรานะครับและแจกนี่เลยครับไม่ว่าจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ดนะบัญชีและในส่วนของ Mousepad Actify นะครับสามารถเข้าไปดูได้ในส่วนของ twitch.tv/pvp esports นะครับไปร่วมเล่นกันได้นะครับตรงนี้นะ ก็นี่เลยวันเซตนี้เลยนะฮะ ครับผมเป็น Actify Retro Bundle นั่นเองนะครับไปเลยว่าคีย์บอร์ดผมอยากได้มากนะสวยมากเลยนะเป็น TKL 10 กิเลนั่นเอง and the Retro Bungee as well. So to win all these great prizes, check out our live stream at twitch.tv/pvp esports. Use the hashtag extrafy. อย่าลืมแฮชแท็กใช้แฮชแท็กตามนี้นะครับ Actify SGF 2020นั่นเองนะครับครับผมนะครับ There can only be one. คนชนะครับมีได้แค่1คนเท่านั้นนะครับเราจะสุ่มนะครับนะต้องรอดูเรื่อยๆนะครับดูได้ตามนี้เลยครับ facebook.com/pvp esports นั่นเองนะครับ Father,
I dreamt a dream which echoed your words. That there exists no throne which is unstained by blood. I seek to reclaim what is mine. For my name is Francesca Seyrick, the eternally blazing star. Being clever is no big deal for Chloe. It comes pretty naturally to her. But when it comes to her, bigger the reward, the better. Chloe dashes it the clever way. Now, dash it your way. Every day is a new day. So why don't you just get up and go? No time to waste. What are you waiting for? Why don't you just get up and go? Go and create even more with the new Glow Prepaid, because it's your imagination that will keep the world going. Experience the great rides of Nolan all by yourself. Download now.เพราะวันนี้คืออนาคตของ Cloud Gaming สนุกไร้ขีดจำกัดบนเครือข่าย AIS 5G อันดับหนึ่ง The future is yours
Welcome back to SuperGamerFest 2020. And once again, if you're watching from Indonesia, don't forget to watch SuperGamerFest on MaxStream. You can download the app from your preferred app store for all the entertainment you need. And for those of you in Thailand, AIS 5G is the real number ฮัลโหล one ครับ network นะก็ with เหมือนเดิม fastest นะครับ speed and ขายกัน most bandwidth ทั่วไปนะครับ coverage. ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับในส่วนของ AS 5G นะครับที่หนึ่งตัวจริงนะครับอย่างที่ และ เขาบ ต่ อ อก ไปเป็นทางด้านของ VOD Creator of the Year ครับ ครับนะก็อันนี้ก็คือหลายๆรายการเนี่ยไลน์อัพที่เราได้มาเนี่ยเป็นไลน์อัพเก่านะครับก็คือทางโหวตกับในส่วนของกรรมการหลังบ้านเนี่ยเขาไปคุยกันทีว่ามีใครเข้าบ้างนะครับและนี่คือแคนดิเดตทั้งหมดครับเจสโนลิมิตครับกับอินโดนีเซียครับไททันเกมเมอร์สครับจากสิงคโปร์นะครับหรือเจียนเห่านั่นเองนะครับวิวมาเลเซียนั่นเองนะครับก็คริสเดวิลเกมเมอร์ครับเวียดนามของเข้าประกวดซีบริงประเทศไทยฮะบอกเลยว่าตอนนี้ฮะดังสุดครับโคซี่ด็อกกี้ครับจากฟิลิปปินส์นะครับ และผู้ชนะได้แก่ซีบิงครับสำหรับวิดีโอครีเอเตอร์แห่งปีนะครับ แป้งซีบิงค่ะก่อนอื่นก็ต้องข Hello อบคุณผู้จัดงาน แป้งซีบิงเขา คณะกรรมการทุกท่าน ให้ และ เขาฟัง แฟนคลับทุกๆคนนะคะ ที่ร่วมโหวตและเป็นกำลังใจให้แป้งได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ค่ะ VDO Creator of the Year นะคะ แป้งก็มีความสุขมากๆมีใจมากๆที่ได้รับรางวัลนี้ และก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ให้สร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไปค่ะสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณค่ะ ขอแสดงความยินดีกับน้องแป้งซีบริงด้วยนะครับกับรางวัล VOD of the Year ครับผมนะ Video Creator of the Year นั่นเองนะครับ I don't have any pockets, remember? But it's okay for me because I can shop, dine, commute, and send money with Singtel Dash, the all-in-one mobile wallet Singtel for Dash all นะฮะ our payment เป็น and มุกเดิมนะฮะ lifestyle needs. ที่เอากลับมาเล่นใหม่ ตังค์ไหมที่ไหนมีตังค์ไหม ไม่มีกระเป๋าเลย $2 ตายแล้วกระเป๋า จำได้ไหมว่าไม่มีกระเป๋า จำไม่ได้เลย แล้วทำไงฮะจ่ายให้ผมแล้วพี่ ได้เดี๋ยวผมมีเน็ตของ AS 5G ตรงนี้เดี๋ยวผมจัดการ คือโทรหาเบียร์พี่หาเบียร์ให้โอนกันมา ยืมหน่อย I'm here with F1 driver Alex. โอเคครับอันนี้เป็นในส่วนของไรฟอร์ดเนี่ยคอฟฟิลที่3นะครับยับ .gg นะครับนะแล้วก็กำลังสัมภาษณ์ในส่วนของ Alex Albroad นะครับออสตันมาติน Red Bull Racing นั่นเองนะครับ เป็นนักแข่งฮะ ใช่ครับนะถ้าไงเราก็อยากให้คุณผู้ชมได้ฟังบทสัมภาษณ์นี้กันนะครับถ้างั้นเราขอไปพักกันสักครู่นะครับนะ Alex, it's great to have you with us today. Take us through your career, how it got started, and what it's like to drive for one of the top teams in global racing. Thank you very much. I started off with my dad. He was kind of my mentor. He took me to my first kart track. We actually started. He got me my first go-kart when I was 7, and after school, he would, or I would basically pester him. I would ask him every day, "Can you time me?" And there was a field next to my house, and we made kind of like a figure of 8 circuit. And I was just going around these cones, and I would do like 3 laps of a figure of 8, and that, it went from there really. And then you fast track it a few years, and it all happened very quickly. I was actually being proposed a simulator role in Red Bull to begin with, and from that point on, I had a good weekend that was in Formula 2. Yep. And it went from a simulator race role to a natural driving role. So that's how it started. Right. So then, okay, now you're kind of going up. It's mostly about the natural ability and talent that's allowing you to race. But then at some point, most professionals say they hit a mark, and it's kind of, all right, now this is what I do. This is it to maintain it. Now I'm going to have to train. I'm going to have to pay more attention to my health, my fitness. What kind of methods did you start to adopt, and what was the mindset that allowed you to stay a professional racer? So it starts very early in motorsport, because one thing which motorsport people don't realize is how much time it takes in a weekend. I mean, you leave on a Wednesday to start your weekend all the way through to Sunday. You get back home on a Monday, and you can imagine for school that starts to become more and more difficult. So there's a crossover period where you're catching up. My mum and my dad were very strict on my schooling, so I was always having to catch up. I had a tutor at home as well, but at some point it just gets too much. Like you're missing so much work, and you're having to catch up so much.
and it starts to all become. You have to choose. You have to choose what you want to do. Do you want to carry on? Do you want to focus on the racing, or do you want to focus on schooling? And I must have been about 15 when it was kind of a choice had to be made. Yeah, that's amazing. And one of the things that I think anyone who's on the professional side of esports can attest to is that decision comes really early for them as well. And then once you kind of make that decision, I mean, there are no guarantees. So what was the conversation like with your parents when it was kind of a, hey, look, I'm not going to be able to do this anymore. Like, it's got to be racing. Did you say, I can always go back to school? Or was the attitude, we're just going to support you. This is smart. Go for it. It was very much, there's only one way. There's only a plan A. There's no plan B. And that was my attitude even now, to be honest with you. And it was kind of that thing of, they knew how much I wanted it. They knew how, they supported me from the very beginning. There's no secret about that. And it was just kind of making me, giving me the time and the space to be able to focus on becoming a Formula 1 driver, let's say. But it's a big jump, because if you think of motorsport, especially, the amount of people who want to become a professional to who are a professional. Racing is a really difficult and weird sport where you have to invest a lot of money to get into a Formula 1, really. But at the same time, actual professionals in motorsport is very small. There's only, I would say, like 400 possibly professional racing drivers in the world, which makes it just this whole, it's a big risk. Excellent. And so we're in Southeast Asia, and as you would know, it's a much more conservative approach to both education, life, etc. So if you're thinking about advice that you can give now more towards the parents than to yourself, I think that there are tons of young folks that are focused enough. They're training hard enough, they're real enough, but much like racing, esports is like 0.0001% are actually going to make it to a professional team, get that kind of grind and wonderful life. So what would you say to the parents who have kids who are maybe focused on doing this and have the talent to do it? Yeah, it's hard, because I think the real thing is support. At least if I can only speak from my experience, and through all them tough times and good times, that my family's always been there with me, and they've always believed in me. So you don't want that feeling as a young person where you have your closest people around you doubting you, because that makes you doubt yourself as well. I think that was really important for me to feel like, sometimes I would be the one doubting myself, but my family were the ones who supported me and kind of got me out of the hole or anything like that. Of course, it's tough, and I know it's a big risk to take, and to let your kid, let's say, try and achieve his dreams. But I think it very much comes down to, it starts to become parents' dreams to see their kid reach what they want to achieve. Fair enough. So a little bit more on the fun side. I imagine that your work-life balance is absolutely awful, but you do have a girlfriend. So how do you stay in touch? How, with a busy, focused professional life, do you manage to have a life? And does gaming play any role in that? Yeah, so gaming does. Gaming is a really good way to interact. Obviously, I have a long-distance relationship, so my girlfriend lives in America, and especially with her calendar and my calendar, she's a professional golfer. I'm obviously doing my thing, so the days that we get aligned where we can meet, especially during the situation that we have now, is practically zero. So it's been a really good way to, it's a fun way to do it. I mean, obviously people FaceTime, you can watch movies together or do whatever, but gaming is a great way to just have fun
and we've been playing a lot of Among Us. A lot. I think if anything, it creates fights more than creates harmony in a relationship. That doesn't sound like the right game to build your relationship off of, because the basis of it is lying. So exactly. And that was the first thing I picked up. I was like, man, her name's Lily. I was like, she's a really good liar, like a really good liar. And I was a little bit like, hold up, hang on. But yeah, we play Among Us, we play Valorant. I've got her into shooting games, really, kind of FPS games. So we've been playing quite a lot of Valorant, and we were playing Fall Guys quite a bit, as well as Rocket League, which we both really suck at. Okay. But it's been fun, and it's a good laugh. Obviously, time goes by so quickly when you're playing games. Yeah, and I mean, the social aspect. So, of course, you know, at SuperGamerFest, we are about talking about the positives and the negatives. So, you know, I will throw it out there just real quick that we do understand that responsible gaming is important. If you have a child that is playing a lot of games, you know, if they're heading toward the Alex Albon way of life, where it's going to be professional and set them up for the rest of their life, then unfortunately or unfortunately, it takes 8 to 10 hours a day of training to get there. I mean, once you're in it, this is the Malcolm Gladwell, it takes 10,000 hours to be a pro. The coordination these games take is incredible. I'm shocked by how skilled players can be in that sense. Yeah, and that's something that, again, I think general audience may not understand as much. It's actually for real training for your brain and your body when you're playing modern games. So when you think about gaming and how it trains your brain mentally, are there things that you take from it that actually apply to racing and the other way around? Or is it more just, okay, games are here to relax, to connect with friends, to socialize? We have these huge winter breaks where we spend 3-4 months not driving a racing car. And to be able to keep your mind thinking fast, because honestly, in racing, our mind has to work so quickly. We're changing so many things on the steering wheel at once. Right. We're doing, let's say, 150 changes a lap in terms of what we're doing with the steering wheel. So gaming is very much similar to that. You know, you're constantly having to think and having to do things like that. So let's talk a little bit more about just the differences between Southeast Asia and Europe, where you moved to when you were young. Did you find that there was a real adjustment to make, or were you young enough that it was just, hey, life is life? I grew up in the UK. I spent almost all my time there. I would come backwards and forwards from Thailand when I could. But obviously, I get the sense of the culture, and I'm very much I feel a part of being a Thai, just obviously through my mum and through my family growing up. So there is definitely, there is a difference. And as you said, there is definitely a more, let's say, it's more of a family-orientated lifestyle, but also, there's that kind of feeling of schoolwork. And my mum was very strict on me when I was a kid, going about my schooling and doing my spelling bees and all that kind of thing. Yeah. So yes, there is definitely a difference. I think I was quite fortunate where I had that feeling of just open-mindedness from my mum and my dad, and yeah, I mean, I feel like I have that kind of peaceful, happy side of me, which I think comes through from my mum, and of course the competitive side coming from my dad. Makes sense. So when it came to choosing a flag for the car, what were some of the thoughts that you had about choosing Thailand as your representative country versus, say, choosing the UK? Yeah, in the end, well, firstly, I would say I have both passports, and I had the choice. When you have a racing license, that's kind of what you see on TV. That's how you get branded. Is you have to choose a Thai license or an English license, and you can't choose both. You can't have a dual nationality. So I decided Thailand. Firstly, I really do see myself
as a Thai. I associate myself very closely, and I am Buddhist. I do feel like my, when I do go to Thailand, it does feel home. It does feel like I belong here, and of course with everything going on as well, I'm just proud to be able to represent Southeast Asia and Thailand, of course. I had my first podium in Italy this year, and just to see the Thai flag being represented, there aren't very many. I am the only one at the moment in Formula One, and I hope, just to see the flag can inspire people in all of Southeast Asia to get involved in motorsport, to get involved in racing, because obviously, I love it, and I know a lot of people do, and I just want to show them that it's possible. So another interesting kind of parallel between racing sports and esports, even though esports is now getting cheaper, is the investment. So, to really play competitively, we're probably talking about, a gaming PC that used to be, between 5,000 and 10,000. I think now, especially with the new video cards that are coming out from NVIDIA and AMD, we're probably more in the 2 to 3K range to get started. But still, for a lot of families, that's a significant investment. Obviously, racing sports is exponentially larger in both travel mechanisms as well as maintenance. But how do you think about, again, as your family thought about making that investment into you, into racing, into maintaining your racing career? And it sounded like your dad was passionate about it as well. So did that help? Yeah, so I would say, obviously, my side is talking about motorsport, which might be different to gaming. I wouldn't know. But my advice would be, you have to try and see and see how it goes to begin with. Don't spend all the money at once. And I don't know, as I said, I don't know how it works, but if you can start upgrading bit by bit, that's kind of how it works in racing. Start with your basic thing and then just start investing a bit more and more. And of course, if you can get sponsors and find ways to earn money, for instance, for me it was driver coaching and things like that. That was a great way to be able to benefit yourself and not take money out of your parents' pockets. Excellent. So let's have a little bit more fun than the structure around just getting into gaming and racing. So I'm going to name 2 games, and you have to tell me whether you beat your girlfriend or whether she beats you. So FIFA. FIFA. Oh, I would. Yeah, okay. 100%. Okay. I mean, she's American. They don't know. They don't. Careful. It's NFL. Careful. Very careful. I was a footballer growing up, not American. So, sorry, I am American, but I'm not an American footballer. So, Rocket League. Myself again. Okay. I'm saying her coordination isn't great. Okay. Surprising, considering she's a golfer. Right. So again, some questions about the fact that you can't be great at the driving game, and she's exactly. Exactly. Okay. Any golf game. Any golf game she would win, hands down. I mean, I don't get. I started playing golf. For about a year now, and I still don't understand it. So definitely. Any racing game. Any racing, of course, myself. Yeah. But she is surprisingly good at racing games. She plays on this sim that I'm on right now. Yep. And I was really surprised by how good she was. So I'm teaching her as well when she does come to the UK, and she's at my house. Yep. I'll teach her and coach her and show her how to do it. And it's quite funny because she gets so into it, and then she starts to get really mad when she starts spinning and things like that. Because obviously I've got like these proper racing games where there's no assists or anything like that. Right. And yeah, it's quite fun. Okay. Let's throw a spanner in the mix. Dota 2.
I reckon she would do better than me at games like that. I don't know too much. I don't follow it as closely. Yep. But firstly, I feel like that's a very tactical game. Yep. And that's not where I excel at. So I'd give that to her. Last two, which you're supposed to be from earlier, minor specialist in. So Call of Duty Modern Warfare. Call of Duty myself, but not as convincingly as I expected when we first started playing. Okay, and then what if we switch that over to the phone? PUBG Mobile. PUBG Mobile. She's the kind of player that doesn't get involved, so she most probably would make it to the final circle and be fine, but have 0 kills. Right, so you're saying she's in a bush. She's in a bush until... She's one of them. She's one of them. I'm there. I'm dying first, but I've at least I've tried. Right, so you're landing center point and at least trying to take somebody out. She's landing like edge of map, hoping that the cloud doesn't come in. Then she shifts position, lies in the grass. All she has is that pan in her hand. Excellent. And then outside of racing and games, what else allows you to stay balanced? I'd say, of course, I do a lot of exercise. You could say it's part of my racing and part of my job, but it is a great way to stay outside and not have your mind so focused on all the pressures in the sport. So yeah, my quarantine project this year has been building a gym in my garage, which has been quite fun. As well as cooking. I love cooking. And designing as well. I enjoy designing. I design like my own helmets, and I help design other drivers' helmets, even other Formula 1 drivers' helmets. Okay. And so just, kind of have a kind of a creative side. But yeah. Excellent. So with that, I think we've got all that we need. I just want to thank you again, Alex, for taking the time out of your schedule, especially with races coming up at the end of the season. Also would like to thank Aston Martin Red Bull Racing, all of our sponsors at SuperGameFest, Singtel and Globe Telecom, as well as participants Telkomsel and AIS in Thailand, of course. So we hope that you have a great rest of the season, that everything works out, and that you continue to game, and we hope to see you at some point online with your girlfriend, and we want to see live on a streaming platform, or at minimum upload that VOD to YouTube, because you have some words to back up, my friend. 100%. I'm sure over Christmas we'll be streaming, so watch out for some bad gameplay. Excellent. We will be there to roast you live as you're doing it. But thank you again for taking time with us and participating in SuperGamerFest. We really appreciate it. And best of luck for the rest of the season. Thanks, Alex. Thanks, guys. Thank you, everyone. And thank you, Mr. Alban. Thank you so much, sir. The next award is for Esports Team of the Year. The Esports Team of the Year is chosen for their consistent and outstanding performance, proving their championship mettle in โอเค game ครับ while Esports positively Team of impacting the the local Year scene. นะครับนะ And these are the nominees. และนี่ครับคือ RRQ ครับ ผู้เข้ามาในส่วนของการตัดสินสุดท้าย EVOS นี้ครับ SG สิงคโปร์นั่นเองครับ ทอดักจากมาเลเซียครับ ทีม แฟลชจากเวียดนามครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด Esports Thailand ส่งเข้าประกวด เบรน Esports จากฟิลิปปินส์เองครับ And the winners are, and it's a tie between RRQ from Indonesia and Buriram United Esports. โอ้แล้วรอบนี้ผู้ชนะ2ครับ เป็นทางด้านของ RRQ อินโดนีเซียครับ กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของประเทศไทยเรานี่เองนะครับ Special thanks buat SuperGamerFest 2020 yang udah ขอบคุณนะครับทางด้านของ SuperGamerFest ด้วยนะครับ Tidak lupa kami ucapkan kepada semua sponsor-sponsor dan partner-partner tim RRQ yang ada di luar sana, dan yang paling spesial juga
dari lubuk hati yang paling dalam. Thank you buat semua RRQ Kingdom, fans sejati RRQ. Viva RRQ. Sawadee-krab. Hi everyone, my name is Nok from Buriram United Esports. I'm here on behalf of the team, the players, and in fact actually probably all the esports players and teams from Thailand. Just want to say thank you to everyone. First and foremost, thank you to PvP SuperGamerFest 2020 for giving us the opportunity, and a big thank you to the fans and everyone who voted. It's been an honor for us to receive this award. I've actually got to say a special thank you to my family, also to all the esports players and fans, all the team, because I know everyone has given more than 100% to allow us to be here today. I guess there's nothing more for me to say than that, but thank you, and we promise that Buriram United will always push and strive to always be better, and you've given us a huge boost of confidence and motivation to move forward. So, big thank you from Buriram United. ขอบคุณมากครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับทุกคะแนนเสียงรวมถึง Congratulations to all the วัน winners นี้ so นะครับ far. สำหรับ We บุรีรัม still ย์ยูไน have เต็ด two main awards of the night: Esports Pro Player and Content Creator of the Year. มี Content Creator of the Year แล้วก็ Pro Player ถูกต้องครับ แน่นอนครับของรางวัลที่ผู้ชนะได้ก็จะเป็นทางด้านของโทฟี่แล้วก็รวมถึงเกมเกียร์เซตนี้ฮะ Cool. It's giveaway time. SuperGamerFest is supported by Extrafy. At Extrafy, they make pro-level gaming gear in collaboration with some of the best players in the world. The products are well known on proven technology, and it's the most important component of all, experience. Designs are also made from the ground up at their offices in Sweden and have been doing so since the start in 2013. And as always, Twitch is also our preferred streaming partner for SuperGamerFest 2020. We have only one set of แล้วก็ retro ใคร gaming ที่ bundle อยาก worth ได้นะฮะก็ไปติดตามกันได้ตามลิงก์ที่ขึ้นเลยนะฮะตรงนี้ไปร่วมเล่นเกมกันครับ The retro ultralight gaming mouse, ทั้งเซตนี้เลยนะ GP4 retro mouse pad, and the retro bungee as well. So to win all these great prizes, check out our live stream at twitch.tv/pvpesports. Use the hashtag Extrafy SGF2020 and suggest a new award category that we can explore in the upcoming year. Best comment wins. There can only be one. Winners will be announced after the festival is over, so be sure to keep checking our PvP Esports Facebook page for updates. Sam lives his life like a one-take music video, where everything is as smooth as can be. Sam dashes it the smooth way. Now, dash it your way. Dear Mother, light of the home. Dad. Hey, baby! Greetings, Professor Rodolfo. May I be absolved from Math Club tomorrow. May Globe Virtual Hangouts kasi. Go and hang out from wherever you are. Just open the Globe One app, choose an event, and click join. Watch concerts online. Dance together. We can do quiz nights. Yo, let's go! If you allow me, I promise. To make it up to you. And repay your kindness tenfold. Truly, your favorite child. I love you, Dad. Mimi. Please, babe. Thank you, sir. Enjoy your fave events with Globe Prepaid Virtual Hangouts. All together now. Yes!
Experience the great rides of Nolan all by yourself. Download now.เพราะวันนี้คืออนาคตของ Cloud Gaming สนุกไร้ขีดจำกัดบนเครือข่าย AIS 5G อันดับหนึ่ง The future is yours Hi. Noise canceling. Hello. Welcome back to SuperGamerFest 2020. Yes, it's been a really exciting night so far. Congrats again to all of the winners. Really well earned. But we still have two of the biggest awards tonight coming up.
The long-awaited Esports Pro of the Year Award. Now, the Esports Pro และ Player มา of ถึ the ง Year รางวัล is Esports recognized for their Player of the consistent and Year outstanding ครับ performance, ใช่แล้วครับ conduct, เป็น and 2 รางวัล overall ใหญ่ในช่วงนี้นะครับนะ and country. Now, that's a very big responsibility. For team and country, these are the nominees. และนี่คือผู้เข้าชิงครับ เรมอนอินโดนีเซียนะครับนะ Ice ครับ สิงคโปร์นะครับ Esports Pro Player นะ X Nova จากมาเลเซียนั่นเองนะครับซอฟเอ็มจากเวียดนามแจ็บแซดนะครับจากไทยในส่วนของอาเซลอาเบตนั่นเองจากฟิลิปปินส์แห่งผู้เล่นโดตา3 คนเลยนะ And the winners are, และ yes, it's another tie. และไทยอีกแล้วครับ Muhammad Iksan, aka Lemon from Indonesia. And Daryl Ice Co from Singapore. Congratulations. Hello everyone, I'm Ice and I would like to thank my fans for voting me for the Esports Player of the Year. ขอบคุณนะครับสำหรับแฟนๆที่โหวตให้ Yeah, thank you. แค่นั้นเลยฮะ ขอบคุณมาก Lemon here. เลมอนฮะ With this opportunity, I would like to say thank you to SuperGamerFest for the award, and to say thank you to everyone who always support me, especially RQ คือ Kingdom. เขาบอกว่าเสมอกันอีกแล้วนะตอนนี้นะครับนะก็เป็ Hey น guys, 2 คน what's up? นี้ It's นะ Wenji. I'm a content creator and recording artist. Thank you so much for having me. I'm so excited to be here and to present the next award at the SuperGamerFest. Stay tuned. Yes, and we are down to one award. The last one. The big one. รางวัลสุดท้าย The big, ใหญ่ big, ที่ big สุด one. ยาวและใหญ่ I would like to มาก thank our sponsors. SuperGamerFest is presented แล้วเรา by ขอขอบคุณสปอนเซอร์ครับไม่ว่าจะเป็น Powered ข by อง Singtel TV and Esports ครับ Globe. Singtel ครับโปรนะครับ Good AS Games, 5G Esports ครับ Audio, Max แล้วก็ Huawei, Exify หัวเว่ยนะครับ Red Bull และ Our preferred Royal streaming นะครับ partner แล้วก็ is Twitch Twitch นะครับสำหรับ and พาร์ venue ทเนอร์และ partner EBX Live ครับทางของ Now, Radio this year, Partner we are so excited และ that ปีนี้ครับมีในส่วน SuperGamerFest ของ is an associate event of the Singapore Singapore Media Media Festival Festival. นะครับ And มา now, ร่วมจอย let's กับเรา see ด้วย the conclusion of SGAGs if real life had game logic. มาแล้วครับ โอ้มาชินเวลไรครับ ขยันทำด้วยฮะ I'm sorry, doctor. He just rushed in. What's wrong with you? I need healing ผมว่าอะไรฮะเป็นมุกนะฮะคือเวลา Overwatch เนี่ยเวลาเราเสียเลือดนะต้องการฮิวอะสแปม ID healing ได้นะครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ยลดนิดเดียวก็อยากได้ healing นะจาก Mercy ฮะจากตัวซัพพอร์ตเนี่ยทั้งที่เก็บยาก็ได้นะแล้วก็ไม่ขอบคุณด้วยนะครับผมแล้วก็ไปฮะแล้วก็นี้ทิวอีกว่า ID healing I have other patients. I need healing. แล้วเดอะซิมฮะก็มาตรงนี้ด้วย Hi, sorry. Could you tell me where the nearest subway is? Susu. In English? Zo. Woka. Geneva. นี่ คืออะไร ค่ะ อ่ะ Ubiga. Wait not. อันนี้ผมไม่เข้าใจเข้าไม่ถึง What are you saying? Forget it. I'll ask someone else. Bam bam. Sorry, could you tell me where the nearest subway is? Lupaku? What language are you speaking? อ๋อเหมือนตัวละคร Forget ที่ it. เราเอาเข้า It's มา fine. นะฮะมันคนละภาษากับตัวเรานะฮะ Where's my door? หรือแพทนะฮะและไม่มีประตูด้วยฮะออกไม่ได้แล้วบ้านหลังนี้ Now, it's been a really amazing night so far, and we are down to the last award. It's Dalam time masa for terakhir, us to Kap. stand aside and give the honor of presenting this award to an internet sensation in her own right. Give it up for Wenji. And the จี้ฮะ final award for tonight is Content Creator of the Year. Now, this Content is the Creator of the ultimate Year ครับ recognition ครับ for ผ a ม person that combines talent from all three winner categories: streaming, VOD, and social media. ไม่ Now ว่า they จะ are เป็นใน a ส่วนของ true สตรีมมิ่ง all-rounder นะครับหรือว่าการทำวิดีโอคอนเทนต์ต่างๆ รวมถึงในส่วนของโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ audience growth, ครับ content ทั้งหมด relevance, นะครับ content จะเป็นใน quality, ส่วนของการ flexibility, เมิร์จ and กัน are นะครับ huge เพื่อที่จะ contributor หา to content ผู้ที่ creation ได้รางวัลนี้ไปนะครับ You can call them a content creation ninja. No pun intended. And the nominees are และโน from นี่ครับ Indonesia, Just No เจสโน Limit. ลิมิตอีกแล้วนะค อิ รับ นโดนีเซียครับ From นะครับ Singapore, ไอ Daryl Ice สิงคโปร์ครับ ก็ยังติดนะในส่วนนะโซลอสอีกเหมือนกัน มาเลเซียฮะ Chris Double Gamer from คริส เซ Vietnam. เวลเกมมิ่งก็เหมือนกันนะ เวียดนามครับ Hard ฮา Rocker ร์ดร็อกเกอร์จาก ครับผม ประเทศไทยฮะพี่เอครับ Philippines, Kosi และ Jesse. อาโคชิโดกิจากฟิลิปปิน And ส์ the winner for the Content Creator Award of the Year for Southeast Asia is drum roll. เสียงกลองตึ้ง Kosi Jesse from the Philippines.
from ฟิลิปปินส์ครับ โคชิโดกิฟิลิปปินส์ I can't wait to go back there. I actually sang a song in Tagalog for คือ แสดงความยินดีด้วยครับ ใช่ครับนะ Such a fun experience. I'm so excited for you. I have seen your content เพื่อนคือตอนนี้ online. เราเห็นพี่เอกที่ได้รางวัลไปนะครับ So กับใน proud ส่วน of ของ your ซีบิงนะ Once นะครับ again, นะเป็น congratulations แล้วก็ใน and ส่วนบุรีรัมย์ด้วยนะครับ ครับ นะสำหรับในส่วนของ AIS Congratulations and a well-deserved win there for Aku Sidogi and a great way to wrap up the 2020 SuperGamerFest Awards. Congratulations to all the awards winners. Yes, ขอ it's แสดงความยิน not ดี yet ครับ over กับ though. ทุก There's รางวัลที่ still ได้รับ one ไป day ด้วย to go ใช่ at ครับ Super Gamer Fest, featuring the last day of the PvP Esports Regional Finals in Valorant. และพรุ่งนี้ครับอย่างที่บอกครับสเตจสุดท้ายของ PvP Final ของเราก็เป็นในส่วนของ Valorant Open นั่นเอง gaming chairs during ครับ Among Us and Human Fall Flat yesterday. Thank you also to all our sponsors and be sure to join us again tomorrow for some satchel charged Valorant Esports. See you then. Bye. Bye. Yeah. เราต้องไปเปิด AS กินกันบ้างไหมอ่ะ น้ำเปล่าแล้วเปล่านี่คือสปอนเซอร์ทั้งหมดนะครับขอบคุณนะครับและรวมถึงผู้ชมทุกท่านที่อยู่กับเราด้วยนะครับก็ เขาจบชัวร์ให้ไหมอ่ะเรียบร้อยครับก็จบไปเรียบร้อยครับสำหรับการมอบรางวัลนะฮะทางด้านของ SuperGamerFest นะครับ ครับผม 2020 นะฮะก็ ทางเพจเราน่าจะมีในส่วนของรีแคปเรื่องในส่วนของ รางวัลนะฮะว่าใครได้อะไรยังไงแต่ยังไงก็ตามครับขอแสดงความยินดีไม่ว่าจะเป็นทางด้านของพี่เอกฮาร์ดร็อกเกอร์นะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับน้องแป้งซีบิงครับผม รวมถึงอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตด้วยนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ รางวัลที่ได้มาด้วยรางวัลที่ได้มานะฮะแล้วยังไงก็ตามเนี่ยก็ฝากติดตามในการแข่งขันรายการ Valorant นะครับใน PVP ใช่ครับ Esports Valorant Open นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับเวลาตั้งแต่ 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับคุณผู้ชมนะครับชนยาวๆถึงด้วยประมาณ 23 นาฬิกากันเลยถูกต้องฮะบอกได้เลยว่าเราจะมีภาคทุกคู่นะครับเราจะเว้นในส่วนของคู่ที่เป็นต่างชาติไว้ครับนะครับที่เป็นต่างชาติหมดเลยนะครับจะมีในส่วนของถ้าจะไม่ผิดเป็นเมียนมากับอินโดนะครับ1คู่ตอน 11 นาฬิกา 15 นาทีที่เราไม่ได้พากนะครับเบรน Esports กับ Velocity นะครับเป็นอีก1คู่ที่เราไม่ได้พากนะครับครับผม Inner Voice กับ Velocity อีก1คู่นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่า Beast BB กับ Inner Voice ในคู่สุดท้ายก่อนแกรนด์ไฟนอลเนี่ยเราจะพากหรือเปล่าทางนี้ทีมงานขออนุญาตปรึกษากันอีกทีนะครับครับแล้วก็เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีนึงครับว่าเรื่องปัญหาของเกมนะครับทางตัวคีนฟีดจะมีปัญหาหรือเปล่าและจะมีการสลับกันหรือเปล่านะฮะแต่อย่างไรก็ตามติดตามกันดีๆครับทางช่อง AS Esports ของเรานะครับพรุ่งนี้มาเชียร์ Attack All Around AA ครับจากประเทศไทยให้ได้แชมป์รายการนี้นะฮะจะได้เหมาไปเลยทั้งแคมปัสและก็ทางด้านโอเพนครับแล้วบอกได้เลยว่าทุกคู่ที่เป็น Attack All Around เราสตรีมแน่นอนนะครับเรา2คนก็ยังอยู่ภาคกันเหมือนเดิมครับโดยผมนุไฮเนสครับครับผมเมียป่วนครับคุณจะเป็นนุเมียป่วนแล้วนะฮะโอเคครับถ้าไงครับเรา2คนอาจจะต้องขอลากันไปก่อนครับผมยังไงวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยโทษและโปรดให้อภัยทานพวกเรา2คนด้วยนะครับแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ครับกับรายการแข่งขัน PVP Esports Valorant Open ครับตั้งแต่ 9 โมงเป็นต้นไปครับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ